En la guerra, en los negocios, en las relaciones, siempre gana el que tiene el control. Pero el control no siempre se impone con gritos. No siempre se gana hablando. No siempre se vence demostrando fuerza. A veces, se gana callando. Vivimos en una época donde todos compiten por ser escuchados. Donde hablar se ha convertido en una adicción. Donde parecer inteligente importa más que pensar con inteligencia. Y donde muchos confunden hablar mucho con tener razón. Pero en medio de ese ruido, los verdaderos estrategas no alzan la voz. La bajan, o simplemente, la retiran. Sun Tzu lo sabía hace más de 2000 años. Él entendía que el silencio no es debilidad, es un arma. Un espacio donde el enemigo queda expuesto. Un muro invisible que desconcierta, frena y desestabiliza. Y lo mejor de todo, no cuesta nada. No necesita fuerza física. No requiere títulos ni fama. Solo requiere mente. Mente fría. Mente observadora. Mente estratégica. Porque mientras otros se desesperan por hablar, el estratega espera. Observa. Escucha lo que no se dice. Y cuando decide hablar, lo hace como quien lanza una flecha. No para llenar el aire, sino para marcar el final de la batalla. Hoy en Sun Tzu en acción, te voy a mostrar algo que nunca te enseñaron en la escuela, ni en libros de autoayuda. Las 7 leyes del silencio. 7 principios que te permitirán controlar negociaciones, discusiones, ambientes tensos, conflictos emocionales, sin tener que pelear, sin tener que convencer, sin tener que rogar, solo observando y actuando con inteligencia. Si alguna vez te han subestimado por callar, si alguna vez sentiste que perdiste por hablar de más, si alguna vez te arrepentiste de no haber medido tus palabras, este video es para ti. Porque aquí, el silencio no es una ausencia, es una estrategia. Y cuando lo dominas, puedes ganar sin que el otro sepa siquiera que está perdiendo. Ley 1. El que domina el silencio, domina la atención. ¿Qué decía Sun Tzu sobre esto? Muestra calma en medio del caos. Porque si tú no te alteras, el enemigo se desestabiliza. Sun Tzu entendía algo que la mayoría ignora. La atención no siempre se gana con acción. A veces se gana con presencia, con energía contenida, con la decisión de no hablar. Cuando controlas el silencio, no solo controlas tus palabras, controlas el ritmo emocional del momento. ¿Cómo funciona esto en la vida real? Imagina una discusión acalorada. 2 personas gritan, interrumpen, se pisan las palabras. Nadie escucha. Todos quieren ganar. Y de pronto, uno de ellos se calla. No por rendirse, sino por observar, por escuchar, por retomar el control del espacio. Ese silencio genera algo inmediato. Tensión. El otro empieza a hablar más rápido. Se desespera. Se siente inseguro. Siente que tiene que llenar ese vacío con palabras. Y en ese instante, el que está en silencio ya ganó. Porque no necesita gritar. Solo necesita resistir la presión. Y mirar al otro quebrarse solo. Ejemplo poderoso. Barack Obama, en los debates presidenciales, no era el que más hablaba. Pero cuando su oponente atacaba, él escuchaba en silencio. Mantenía el rostro firme. Y solo hablaba cuando el otro ya se había vaciado. El resultado era brutal. Su respuesta parecía más sólida, más pensada, más dominante. Porque él controlaba la tensión del momento. Negociadores de élite. En negociaciones reales, el silencio se usa como táctica para presionar al otro. Cuando alguien hace una oferta y tú te quedas callado, esperas. No reaccionas. El otro siente que debe seguir hablando, mejorar su propuesta, justificar más. Y tú, sin decir nada, acabas ganando más. ¿Cómo aplicas esta ley tú? 1. Aprende a aguantar el vacío. El silencio puede sentirse incómodo. Pero es justo ahí donde se gana. No lo llenes por ansiedad. Respira. Sostén la mirada. Escucha. 2. Usa el silencio como pausa estratégica. Antes de responder algo importante, detente 3 segundos. Ese pequeño espacio cambia todo. Te da poder. Te da perspectiva. Y proyecta dominio. 3. No te apures en corregir o justificar.
Cuando alguien te acusa o ataca, lo más fuerte que puedes hacer es escuchar en silencio. Deja que el otro termine. Muchas veces se sobreexpone, se contradice, se desgasta solo. 4. En negociaciones, no hables primero. Después de hacer tu propuesta, cállate. Deja que el otro responda. Y si demora, mejor. El silencio presiona más que el argumento. Frase clave para tatuar en tu mente. Quien domina el silencio, hace que los demás se escuchen a sí mismos. Y en ese eco, revelen sus debilidades. La tensión no se gana gritando. Se gana esperando. Y el que aprende a usar el silencio, no necesita imponer. Porque inspira respeto sin decir una palabra. Ley 2. El silencio revela al impaciente. ¿Qué decía Sun Tzu sobre esto? Cuando el enemigo actúe con prisa, obsérvalo. Porque en su apuro, mostrará su debilidad. El silencio no solo te da poder, te da información. Te convierte en espejo. Y ese espejo revela lo que el otro intenta ocultar. Su inseguridad, su ansiedad, su necesidad de control. Cuando tú eliges callar, el otro se ve obligado a llenar el espacio. Y en ese acto, suele hablar de más. Se contradice. Se muestra vulnerable. Pierde precisión. Pierde ventaja. ¿Cómo actúa esta ley en situaciones reales? Imagina esto, estás en una reunión. Alguien lanza una crítica o una propuesta débil. Todos te miran esperando tu reacción. Pero tú no dices nada. Segundos de silencio. Incomodidad en el aire. Y entonces, esa persona sigue hablando. Justifica, se repite, intenta convencer. Y en el proceso, se delata. ¿Por qué? Porque el impaciente no soporta el silencio. El impaciente necesita respuesta. Necesita movimiento. Y cuando no lo obtiene, se expone. Ejemplo histórico real. Steve Jobs en sus presentaciones. Era famoso por usar el silencio de forma quirúrgica. Pausas largas. Miradas fijas. Esperaba a que el público sintiera la tensión. Y entonces lanzaba una frase, una demo, una revelación. El silencio no lo hacía parecer débil. Lo hacía parecer incontenible. Interrogatorios policiales. En investigaciones reales, los detectives usan silencios prolongados después de hacer una pregunta. El sospechoso, incómodo por el silencio, suele decir más de la cuenta. El que no puede soportar el silencio, pierde el control de su narrativa. ¿Cómo puedes usar tú esta ley? 1. No llenes el vacío con justificaciones innecesarias. Cuando hagas una propuesta o digas algo importante, quédate en silencio. Deja que el otro reaccione primero. Su impaciencia te dará datos. 2. Observa cómo reacciona la gente al silencio. Las personas revelan más en su incomodidad que en su discurso. Fíjate en los gestos, los tics, los cambios de tono. 3. No respondas enseguida ante un ataque verbal. Haz una pausa. Mira. Calla. El que te ataca, si no obtiene reacción, se frustra. Y esa frustración lo lleva a cometer errores. 4. Usa el silencio para evaluar alianzas. Calla más en las primeras reuniones. Observa quién necesita impresionarte. Quién habla demasiado. Quién se delata. Frase clave. En el juego del poder, el primero que rompe el silencio es el primero que pierde la ventaja. No tengas miedo del silencio. Ten miedo de lo que podrías revelar si hablas demasiado. El impaciente siempre se descubre solo. Solo necesitas estar ahí, callado, observando, tomando nota. Ley 3. El silencio hace que tus palabras valgan más. ¿Qué decía Sun Tzu sobre esto? Habla solo cuando tus palabras sean más poderosas que tu silencio. Y cuando lo hagas, que tu voz sea como un golpe preciso. En un mundo donde todos hablan sin parar, el que mide sus palabras se convierte en excepción. Y lo raro, llama la atención. Lo escaso, genera valor. Hablar menos no significa saber menos. Significa guardar la munición para cuando realmente haga impacto. Y eso, en estrategia, es lo mismo que lanzar un ataque exacto al punto débil del enemigo, en lugar de disparar sin dirección. ¿Cómo actúa esta ley en la vida real? Imagina esto. Estás en un grupo donde todos opinan constantemente.
Todos discuten, se interrumpen, lanzan frases sin pensar. Y tú, escuchas, analizas y hablas solo una vez. Pero cuando lo haces, cada palabra tiene peso. Tiene claridad. Tiene dirección. ¿El resultado? Todos te escuchan más que a los demás. Porque cuando hablas poco, pero con intención, tu voz adquiere autoridad. Ejemplo real. Vladimir Putin, en negociaciones diplomáticas. A menudo es frío, callado, impenetrable. Cuando habla, lo hace con frases breves, medidas, sin emoción. Y eso hace que cada palabra suya se interprete como un mensaje de poder. No porque diga mucho, sino porque dice poco, pero lo dice en el momento justo. Warren Buffett, el inversor legendario, habla muy poco en público. Pero cuando lo hace, los mercados lo escuchan. Las empresas se mueven. Los titulares se escriben. ¿Por qué? Porque el silencio prolongado convierte sus palabras en oro. ¿Cómo aplicas tú esta ley? 1. Habla menos, pero con más intención. Antes de decir algo, pregúntate, ¿esto aporta valor o solo llena el espacio? Cada frase que digas debería tener una función. Si no, mejor callar. 2. Carga tus palabras con sustancia, no con volumen. No necesitas hablar fuerte, necesitas hablar con precisión. El tono bajo, pausado y firme es mucho más efectivo que el volumen alto y acelerado. 3. No repitas ideas para impresionar. Cuando repites, diluyes. Cuando economizas, enfocas. Y lo enfocado, penetra. 4. Usa el silencio como marco. Después de decir algo importante, haz una pausa. Ese espacio amplifica el impacto de lo dicho. La mente del otro necesita ese silencio para digerir. Y en ese momento, tu palabra se vuelve verdad. Frase clave para recordar. Tus palabras no valen por su cantidad, sino por el silencio que las rodea. No seas uno más que llena el aire de ruido. Sé el estratega que hace que una sola frase suya valga más que 1000 palabras ajenas. Porque en guerra, en liderazgo y en influencia, el que controla el silencio convierte su voz en ley. Ley 4. El silencio desarma a los agresivos. ¿Qué decía Sun Tzu sobre esto? Cuando el enemigo pierda el control, no lo detengas. Solo observa cómo su fuerza se convierte en su debilidad. Sun Tzu no era solo un general. Era un psicólogo de la guerra. Entendía que no siempre se gana atacando. Muchas veces, se gana dejando que el otro se destruya solo. Y una de las formas más elegantes, más letales y más invisibles de hacerlo es el silencio. Porque el agresivo necesita una reacción. Es adicto a la confrontación. Su poder depende de que tú entres en su juego. Pero cuando tú no entras, cuando tú lo miras y callas, cuando no le das la emoción que espera, su estructura se resquebraja. ¿Cómo actúa esta ley en la vida real? Piensa en esta escena. Alguien te ataca. Levanta la voz. Te acusa. Te provoca frente a otros. Quiere que explotes. Quiere que le respondas con rabia. Quiere convertir la situación en un campo de batalla emocional. Y tú, no dices nada. Te quedas firme. Lo observas. Respiras. No justificas. No te excusas. No caes. Eso no es debilidad. Eso es dominio. El agresivo, al no tener con quién pelear, empieza a descontrolarse solo. Repite su argumento, sube el tono, hace el ridículo. Y la gente lo empieza a ver como lo que realmente es. Alguien sin control. Tú, en cambio, te conviertes en la figura fuerte, silenciosa, imperturbable. El que no necesita gritar para imponer respeto. Ejemplos reales. Malcolm X en entrevistas agresivas. Periodistas intentaban provocarlo, atacarlo verbalmente. Pero él respondía con pausas, con mirada fija, con tono bajo. Su silencio previo a cada frase era más fuerte que cualquier argumento. Empresarios en negociaciones de alto nivel. Cuando un rival se pone agresivo para presionar, el silencio es usado como barrera psicológica. El que no reacciona demuestra algo clave. No tiene miedo. Y eso cambia todo. Mahatma Gandhi ante los británicos no necesitó violencia.
Su resistencia era silenciosa, firme, contundente. El imperio más poderoso del mundo se vio acorralado por un hombre que no respondía con gritos, sino con presencia. ¿Cómo puedes usar tú esta ley? 1. Mantén la calma como tu escudo. Ante un ataque verbal, tu respiración lenta y tu mirada tranquila son más intimidantes que una respuesta agresiva. 2. No interrumpas al que te ataca. Deja que se hunda solo. Mientras más habla, más se expone. Mientras más grita, más se aleja de la razón. 3. Controla tu rostro, tu cuerpo, tu energía. El silencio no es solo ausencia de palabras. Es una actitud completa. Una postura sólida. Una presencia que dice: no necesitas mi reacción, ya perdiste al hablar así. 4. Elige cuándo y cómo responder. No reacciones en el momento que el otro quiere. Responde cuando tú decidas. Desde la estrategia, no desde el impulso. 5. No busques tener la última palabra. Busca tener la última autoridad. Y muchas veces, la autoridad está en el que no cae. Cuando todos quieren hacerlo caer. Frase clave. Quien te ataca, te mide. Pero si no reaccionas, rompes su regla de juego. Y en ese instante, deja de ser un enemigo. Y se convierte en un ruido. No todo combate se gana con espadas. Algunos se ganan con temple. Con control. Con el arma más infravalorada de todas. El silencio. Y tú, si aprendes a no caer en el juego del provocador, te elevas. Porque el que no necesita defenderse, ya ha ganado. Ley 5. El silencio genera autoridad natural. ¿Qué decía Sun Tzu sobre esto? El verdadero poder no se anuncia. Se percibe. Sun Tzu sabía que el liderazgo no se mendiga. La autoridad no se impone con gritos. El respeto no se exige. Se proyecta. Y uno de los elementos más fuertes para proyectarlo es el silencio. El silencio te rodea de misterio. Y el misterio crea presencia. Crea tensión. Crea valor. Porque en un mundo donde todos quieren llamar la atención, el que calla, pero domina, se convierte en centro de poder. ¿Cómo funciona esta ley en la vida real? Y piensa en esto. 2 personas entran a una sala. Una habla fuerte, saluda a todos, explica quién es, presume lo que hace. La otra entra en silencio. Saluda con una mirada firme. Se sienta tranquilo. Observa, escucha. No tiene prisa por decir nada. Pero cuando habla, todos escuchan. ¿Quién proyecta más autoridad? Exacto. El que no tiene que demostrar nada. Ejemplos reales. Vladimir Putin o Xi Jinping. Líderes que rara vez hablan mucho en público. Cuando lo hacen, su tono es controlado, pausado, frío. Pero su silencio constante los rodea de poder. Incluso sus gestos mínimos generan titulares. Shinobu o Itachi en Naruto para conectar con el público joven. Personajes que no gritan, no presumen. Pero su calma, su lenguaje no verbal, su forma de estar, los convierte en figuras legendarias. Empresarios exitosos que escuchan más de lo que hablan. En una sala llena de personas tratando de impresionar, el que escucha en silencio con mirada fija y cuerpo relajado, es muchas veces el verdadero líder. Porque la autoridad no está en el volumen, está en la energía. ¿Cómo puedes usar esta ley tú? 1. Habla menos de ti mismo. No expliques todo lo que haces. No justifiques tu presencia. El que es fuerte no necesita validación externa. 2. Usa la pausa como herramienta de dominio. Antes de hablar, haz una pausa. Después de hablar, otra. Esa pausa no solo es respeto, es poder. Es como el tambor antes del disparo. 3. Sé selectivo con tus intervenciones. No necesitas opinar sobre todo. Cuando tú eliges con precisión cuándo hablar, cada vez que lo haces, tus palabras cargan más peso. 4. Cuida tu lenguaje no verbal. Postura firme, mirada tranquila, cuerpo relajado. No necesitas tensión para imponer. Necesitas presencia. 5. Deja que el entorno sienta tu energía antes de escuchar tu voz. Tu silencio inicial crea expectativa.
Tu lenguaje corporal manda un mensaje antes de que hables. Y ese mensaje debe ser claro. Estoy aquí, no para impresionar, sino para decidir. Frase clave. La voz del estratega no se escucha primero. Pero cuando se oye, nadie más importa. El silencio, cuando está respaldado por confianza interna, convierte tu presencia en poder. Y el que domina el ambiente sin decir una palabra, es el que todos terminan escuchando, incluso antes de hablar. Porque en la verdadera guerra de percepciones, el silencio no es vacío, es territorio conquistado. Ley 6. El silencio te da tiempo para leer el campo de batalla. ¿Qué decía Sun Tzu sobre esto? Ganar sin conocer el terreno es tan absurdo como disparar sin ver al enemigo. El que observa en silencio, ve lo que otros no pueden ver. Para Sun Tzu, el silencio no era solo un recurso defensivo. Era una herramienta de inteligencia. Una pausa activa. Un radar encendido. Un momento de escaneo total. Porque cuando tú callas, no dejas de actuar. Solo estás recopilando información. Mientras los demás hablan, tú mides su tono, su energía, su postura, sus intenciones, sus inseguridades. Y esa información es más letal que cualquier palabra apresurada. ¿Cómo se ve esta ley en la vida real? En una negociación, mientras el otro habla sin parar, tú estás leyendo. ¿Qué lo motiva? ¿Qué lo desespera? ¿Qué quiere esconder? En una cita, mientras la otra persona trata de impresionar, tú notas cuánto está fingiendo. ¿Qué temas evita? ¿Qué revela sin querer? En una discusión, mientras el otro grita o justifica, tú identificas. ¿Dónde está su punto débil? ¿Qué es lo que realmente le duele? ¿Cuál es su necesidad más oculta? El silencio es como apagar la linterna para ver mejor en la oscuridad. Los otros no lo notan. Pero tú sí. Ejemplo real. Políticos entrenados para leer salas. Antes de hablar, observan. ¿Quién asiente? ¿Quién evita contacto visual? ¿Quién lidera sin hablar? Cuando finalmente abren la boca, ya conocen a todos. No adivinan, ya tienen el mapa. Maestros en interrogatorios o juicios. Espueda mientras otros testifican. No para descansar, sino para leer entre líneas. Detectar contradicciones. Medir reacciones. Y luego, una sola pregunta estratégica. Derriba toda la estructura del otro. ¿Cómo puedes usar tú esta ley? 1. Calla para observar mejor. El silencio te permite absorber el entorno. Gestos, miradas, tensión, incoherencias. Cada segundo que no hablas, estás viendo algo que otros se pierden. 2. Antes de tomar una decisión, detente. No decidas en medio del ruido. Haz una pausa. Observa el panorama. Pregúntate, ¿cuál es la jugada que no estoy viendo? 3. Entrena la lectura del ambiente. Cuando llegues a un lugar nuevo, antes de hablar, mira. ¿Quién lidera con la mirada? ¿Quién controla con su cuerpo? ¿Quién se esconde en la charla superficial? 4. Usa el silencio como radar. El que habla revela. El que calla analiza. Calcula. Prepara. Frase clave. El silencio no es para quedarte quieto. Es para ver lo que los demás están ignorando. No hables sin mapa. No actúes sin datos. No dispares sin dirección. El silencio no es pasividad. Es visión. Y el que aprende a callar, no para rendirse, sino para ver más lejos, es el que vence sin ser visto. Porque como decía Sun Tzu, el que observa primero, ya ganó la mitad de la batalla. Ley 7. El silencio protege tu estrategia. ¿Qué decía Sun Tzu sobre esto? La victoria se gana en secreto. El enemigo no debe saber cuándo, cómo ni por qué atacarás. Sun Tzu era claro. El secreto no es debilidad. Es defensa. Es ventaja. Es protección. Y la forma más efectiva de proteger tu plan, tu visión, tu próximo paso, es el silencio. Porque cada palabra que sueltas sin pensar es una bala que podría volverse en tu contra. Cada revelación innecesaria es una ventana abierta para que el enemigo entre. No todo el mundo merece saber lo que estás planeando. No todo el mundo es aliado. Y no todo el que sonríe quiere verte ganar. ¿Cómo actúa esta ley en la vida real?
Personas que cuentan sus metas a todos y luego son saboteadas. No porque sean débiles, sino porque expusieron su mapa antes de tiempo. Emprendedores que revelan ideas antes de ejecutarlas y terminan viéndolas copiadas, ridiculizadas o desinfladas. Parejas que exponen sus decisiones íntimas en redes sociales y permiten que las opiniones externas contaminen su dinámica. Sun Tzu habría dicho: mientras más sepas tú y menos sepan los demás, más poder tienes. Ejemplo real: Jeff Bezos, fundador de Amazon, nunca revelaba sus planes de expansión hasta que estaban en marcha. Guardaba silencio mientras observaba al mercado moverse. Y cuando todos se daban cuenta, él ya había conquistado el terreno. Michael Jordan, en su regreso al básquetbol, no avisó, no anunció. Solo dejó un fax que decía: I'm back. 2 palabras. Silencio absoluto antes de un retorno histórico. El silencio esconde el movimiento. Y lo que no se ve, no se puede bloquear. ¿Cómo aplicas tú esta ley? 1. No hables de tus planes hasta que estén ejecutados o blindados. Protege tu energía. No busques aprobación prematura. El que habla antes de tiempo, invita a la interferencia. 2. Filtra quién merece conocer tu estrategia. Confía, pero verifica. No todos deben saber tus próximos pasos. Incluso los más cercanos pueden sabotearte. Por miedo, envidia o inconsciencia. 3. Haz del misterio tu escudo. Cuando nadie sabe lo que vas a hacer, no pueden atacarte. No pueden imitarte. No pueden detenerte. 4. Usa el factor sorpresa como arma. El silencio crea expectativa. Y lo inesperado desestabiliza. Frase clave: tu estrategia no se grita. Se ejecuta en silencio. Y se deja ver solo cuando ya es irreversible. No reveles tu plan en voz alta. No compartas cada idea. No entregues tus cartas antes del juego. Protege tu guerra. Protege tu estrategia. Protege tu ventaja. Porque a veces, el silencio no solo es inteligencia. Es supervivencia. Y como decía Sun Tzu, sé como el trueno, invisible hasta el segundo antes del impacto. Ahora ya lo sabes. El silencio no es debilidad. No es miedo. No es vacío. El silencio es estrategia. Es lectura. Es defensa. Es poder. Mientras otros corren a hablar, tú eliges observar. Mientras otros se delatan con sus palabras, tú descubres con tu pausa. Y mientras otros revelan todo lo que harán, tú te mueves en silencio, hasta que el impacto sea inevitable. Sun Tzu no escribió estas leyes con tinta. Las escribió con paciencia, con inteligencia, con dominio. Y tú, si aprendiste algo hoy, debes recordar esto: hablar es fácil. Dominar el silencio es para los verdaderos estrategas. Así que antes de tu próxima negociación, antes de tu próxima discusión, antes de tu próxima decisión, haz silencio. Lee el campo. Siente el ambiente. Escucha más. Habla menos. Y cuando decidas hablar, que sea como un disparo, no como un ruido. Si este video te hizo pensar distinto, si sentiste que esto va más allá de frases bonitas, si quieres seguir entrenando tu mente como un verdadero general, suscríbete ahora a Sun Tzu en acción. Aquí no te vamos a motivar, te vamos a forjar, con estrategia, con crudeza, con la verdad. Porque la guerra moderna no se libra con espadas, se libra con inteligencia. Y si tú sabes cuándo callar, también sabrás cuándo atacar.